The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you. Be gracious to you. Lord, turn His face toward you and give you peace. Amen. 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 The Lord bless you and keep you. Make His face shine upon you. Be gracious to you. Lord, turn His face toward you and give you peace. Amen. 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 Mayong gabi Pastor, happy birthday. Salamat kayo sa inyong pagkamaayo. Salamat kay di lang ka namo amo kundi imong gitreat as your kanang pamilya. Salamat kayo nga maayo kayo ng ehemplo. We are blessed nga nahimo ka namong nako personally nahimo ka na kong usa ka tinuod nga mentor, amahan o kanang amigo. Salamat kayo sa imong kaayo. Happy birthday. God bless. Happy birthday, Pastor. Salamat sa imong kinabuhi nga gigamit pag-ayo sa Dios. Salamat sa imong pagkamaayo diri kanamong tanan. Dalaygon ang atong Dios nga siya mao'y namuhat diha kanimo alang sa daghang maayong butang. Sayod ko ang atong Dios mao'y magahatag sa dili masukod nga panalangin diha sa imong kinabuhi. Once again, Pastor, happy birthday and daghang salamat. Hello, Pastor. Good day. It's been a privilege to have known you as our pastor, and you've been a real blessing to us. May the Lord continue His blessings upon you and your family. Happy birthday, Pastor! Hello, Pastor. Happy birthday. Thank you for supporting us, and may God bless you more graciously and abundantly. Have a wonderful day together with your family. Once again, happy birthday. Salamat sa inyong pinabuhi at sa pinagbuhi sa inyong family. Labi naman natin glabis. Padayan na sa inyong paglabuan at paghambong. God bless ang inyong family. Sa inyong Happy birthday, Uncle. Salamat ko sa Ginoo sa laing tuig ipabot sa imong kinabuhi. Salamat ko sa kinabuhi niyo sa imong pamilya, Uncle, na matabang po diri ka namo. Ang yampog sa Ginoo nga ikaw tagaan pa ganyan taas nga kinabuhi, maayong panglawas nga makatabang pakasuban. O nakoy verse nga ihatag ni Uncle nasa Jeremiah 29:11. Ingon diri, for I know the plans I have for you, declares the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope in the future. So enjoy sa imong adlaw na tawhan ang Uncle niya, duwa ta kalingaw. God bless. Happy birthday, Tio. Magpasalamaton ko sa Ginoo sa laing katuigan na usab na gipaabot sa Ginoo sa imong kinabuhi. Enjoy your birthday. Ako mga pag-ampo na ang Ginoo magahatag kanimo maayong panglawas o ang Dios maga-bless pa sa imong kinabuhi uban sa imong pamilya. O mao na to. God bless you. Happy birthday.
Happy 46th birthday, Tio. Akong pray sa imong birthday na ikaw mapuno sa kalipay sa imong adlaw o mahimo kang magmalambuon sa imong another day, another year sa imong kinabuhi. O nagapasalamat mi, Tio, na ikaw nahimong blessing sa tanang tao na imong na-encounter. O akong ampo, Tio, sa imong kinabuhi. Nasa Romans 15:13 na Bible nagaingon diha na may the God of hope fill you with all joy and peace in faith, so that you overflow with hope by the power of the Holy Spirit. Romans 15:13. Again, happiest 46th birthday, Tio Cesar. Happy birthday, Sir. Among ginaampo karon sa birthday nimo karong adlaw nga tagaan ka og taas pa nga kinabuhi. Og salamat pud mi sa imong suporta namo nga way pag kahuman. Salamat po sa kaayo na imuhang gihatag namo. Nga hinaot pud mi nga daghan pagka matabangan sa imuhang sa inyong pamilya. Salamat jud kaayo nga naingon anin hindi adire. Amo lang gi pangay sa Ginoo nga basbog kanunay imong lawas, inyong pamilya, daghan pang mga blessing nga maabot nimo. Happy birthday. Birthday kuya, salamat sa imong kinabuhi. Salamat sa tanang butang nga imong gibuhat para namo. Akong wish nimo good health, more years to come, and more wealth to come. Hey, una-una, binabati ko si Pastor Pop Cesar Abinido sa iyang adlaw manatawhan kinatunog sa iyang birthday. Happy birthday diha kanimo Pastor. Tapos sa tanan ang pangay sa Ginoo, ang Dios maghatag kanimo maayong lawas. Tapos sa tanan Ginoo maghatag pa kanimo daghan pang maabot na katuigan sa imong sa mga proteksyon kanunay sa imong mga balaton. Yes, pagpangalagat sa Ginoo. Many more birthdays to come. Tanan ng mga pastoran, ikaw kanunay anaa andam papaluyo sa pagtabang. Kami nang usala diha Joy, ikaw jud kanunay naga dasig kinamo. Salamat sa mga pag-mentor, pag-timan, makita ka namo nga ang Ginoo, ang ugma sa Ginoo naagyon. Salamat po sa imong kinabuhi. Ang Ginoo nagtiyag di ang kanimo dili sa mga gagmay nga butang, dili sa mga dagko, dili sa siya kaya kanimo. Dalay ko ng Diyos sa imong kinabuhi. God bless. God bless sa tibuok ng pamilya. Alay ko ng Ginoo. Happy birthday. Hindi na ako makanta. Basi madugay na, gadali na si Choy.
Kuya Cesar, happy birthday. Padayon sa imong pagka generous nga tao. And idol kay ta sa imong pagka sa imong compassion ngadto sa uban. Grabe kay imong heart sa ministry. Sabi na sa mga alagad sa Ginoo. O unta, kuha kita to, imo na ko matupihan balik. More power, enjoy your day. God bless. Kuya Cesar, in behalf of Island Gospel Ministries, malipayo mi nga paabot kanimo sa inyong adlaw nga tawhan ning adlaw sa pagkamatinud-anon pagka ambudan siya sa Ginoo makita nila sa inyong kinabuhi. Thank you for being thoughtful and prayerful. Tribo Kaislanan. Manifesting a life that God wants you to the fullest. Happy birthday!